الحمد لله الذي وفق من أحبه للتفقه في الدين وعلمه شرائع سيد الأنبياء والمرسلين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فكما وفقتم لطلب العلم في هذا المعهد المبارك فالله سبحانه وتعالى يجعل نياتكم خالصة مخلصة لوجه الله الكريم، ويوفقنا وإياكم للعمل بكل ما علمنا، ويجعل أعمالنا وتعلمنا مخلصا لوجه الله الكريم، ويجعلنا وإياكم من الناشرين لشريعة النبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين والمحيين لسنته في كل حين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar membuka mauidahnya dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan pertolongan kepada orang-orang yang Ia cintai untuk bisa berusaha mendalami ilmu agama, mengajarinya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendoakan sebagaimana kalian semua diberi taufik oleh Allah untuk mendalami ilmu agama, semoga Allah menjadikan niat kalian niat yang ikhlas, murni karena Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah membantu kita semua untuk mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari, dan semoga ilmu dan amal kita semuanya ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menjadikan kita semua sebagai orang-orang yang membantu syariatnya, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فجزا خير القائمين على هذا المعهد، فالله يقويهم ويوفقهم لما فيه صلاح هذا الدين ولما فيه مصلحة الطلبة للعلم ليكونوا من أهل العلم ظاهرا وباطنا. فالله يبارك في كل من تعلم في هذا المعهد ويجعله من أهل العلم ظاهرا وباطنا، ويعمره بالعلوم النافعات والطلبة الأخيار والمدرسين الصالحين. Semoga Allah membalas kebaikan kepada pengurus, pengasuh, dan semua pengurus pengajar pondok ini. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada mereka untuk bisa memperjuangkan apapun yang bisa memberikan maslahat kepada agama ini, maslahat kepada para santri. Semoga pondok ini diberkati oleh Allah. Yang belajar di sini semoga diberkati oleh Allah, diberi barakah, dijadikan ulama-ulama yang alim zahir dan alim batin. فمن أراد العلم فأول خطوة هو إصلاح النية مع الله سبحانه وتعالى، إذ يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، فالمرء حيث نيته وقصده لا حيث جسمه. يكون في المعهد في المسجد لكن نيته خارج المعهد، قصده خارج المعهد، لا، يكون نيته فإن الله سبحانه وتعالى مطلع على ما في القلوب كاطلاعه على ما في الأجساد. Siapapun yang ingin mempelajari ilmu agama, langkah pertama yang harus betul-betul diperhatikan adalah memperbaiki niat. Jadikan niatnya murni hanya karena Allah. Innamal amal bin niat. Amal itu sahnya
dan kesempurnaannya semuanya tergantung niat. Seseorang itu bisa dinilai dari niatnya, bukan dari badannya. Jangan sampai kita semua ini ada di pondok secara jasad, ada di masjid secara jasad, tapi niatnya ada di luar pondok, ada di luar masjid. Jangan. Walaupun kita bisa menipu manusia, tapi ketahuilah kita tidak akan bisa menipu Allah. Allah mengetahui apa yang ada dalam hati, sebagaimana Allah mengetahui apa yang tampak pada badan kita. وطالب العلم في المعهد يتعلم الأساس، كيف يتأسس على قاعدة مبنية على أساس متين على سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ليكون له وجهة واحدة ليس له وجهين. فإذا كان في المعهد واظب على الصلاة في جماعة وحضر المجلس، فإذا خرج أيام العطلة خارج المعهد كان له وجه آخر. في المعهد تراه كأنه ملك من الملائكة، فإذا خرج من المعهد ترى كأنه شيطان من الشياطين. لا، ذو الوجهين يبغضه الله سبحانه وتعالى على لسان المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هي مثل ما ترتب أوقاتك وتستقيم على صلواتك وأورادك في المعهد، كذلك تكون في أيام العطلة وبعد التخرج. فإنك إن لم تبرمج أوقاتك وترتبها في أيام جلوسك في المعهد فإنك لن تستطيع بعد ذلك. فاحرص على أن تكون ثابتا على حالة واحدة لا تتغير، ما هو كما بعض الناس يتلون بلون إنائه. Yang harus betul-betul ditanamkan pada diri santri ketika ada di pondok adalah memperkuat asas, memperkuat dasar. Bagaimana dia memiliki pondasi yang kuat yang dibangun di atas sunnah Nabi Muhammad SAW. Sejak di pondok kita ini harus berusaha menjadi santri yang hanya memiliki satu muka, satu wajah. Jangan menjadi orang yang memiliki dua wajah, atau orang yang selalu berubah warna tergantung wadahnya. Tidak. Jadilah orang yang konsisten, orang yang istiqomah. Ketika di pondok istiqomah, ketika pulang ke rumah, ketika liburan atau setelah lulus tetap istiqomah. Jangan sampai menjadi santri ketika di pondok dijaga jamaahnya, wiridnya, mutolaahnya, zikirnya seperti malaikat. Tapi kalau sudah pulang berubah menjadi setan. Jangan sampai seperti itu. Di pondok, di rumah tetap sama. Kalau tidak sama, ini namanya dzul wajhain, orang yang punya dua muka. Ada wajah malaikat di pondok, wajah setan di luar pondok. Ini orang yang sangat dibenci oleh Allah, sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita harus selalu istiqomah di pondok. Ketika liburan, setelah lulus tetap istiqomah. Di pondok ini tempatnya belajar istiqomah. Kalau di pondok kita sulit untuk istiqomah, maka setelah keluar dari pondok juga kita akan kesulitan. فالعلم يحتاج إلى ثبات، فأنت تمثل معهدك إذا خرجت، بيثني الناس على معلميك وعلى معهدك بأخلاقك. إذا أنت رؤيت قائم ببر والديك، قائم بصلة أرحامك، قائم بالأخلاق مع جيرانك، مع زملائك، فحينئذ سيثنى على المعهد الذي تعلمت فيه، سيثنى على المدرس الذي علمك. فأنت إما أن تتسبب
في مدح معهدك وثناء على مدرسك، وإما تكون سببا بالعكس من ذلك. فانظر، هل ترضى أن يذم معلمك أو يذم معهدك؟ فإنك بتصرفاتك ستحكم على ذلك، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Ilmu itu perlu sabar, perlu konsisten. Sebagai santri, kita ketika keluar dari pondok, kita akan mencerminkan pondok kita, mencerminkan guru-guru kita. Karena itu yang hati-hati jadi santri. Ketika keluar dari pondok, masyarakat itu akan menilai pondok kita tergantung sikap kita, akhlak kita. Menilai guru-guru kita baik apa tidak tergantung sikap kita, akhlak kita. Kalau kita pulang dari pondok, akhlaknya bagus, berbakti kepada orang tua, akhlaknya baik kepada teman-temannya, kepada tetangganya, kepada siapapun, dengan sendirinya masyarakat akan memuji pondok kita, akan memuji guru-guru kita. Tapi kalau sebaliknya, akhlak kita tidak baik, masyarakat akan menilai pondok kita, guru kita juga tidak baik. فلهذا علمنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أدب العالم وأدب المتعلم، فقال صلى الله عليه وآله وسلم: لينوا لمن تعلمون، أي أشفقوا عليهم مثل ما تشفقون على أولادكم من أصلابكم، فإنهم وصية النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تواضعوا لمن تعلمون منه، فعلم المتعلم أدبه مع المعلم بأن يتواضع، فإنه إذا تواضع تعلم، فإذا جهل مسألة سأل عنها. فمن العقوق بالمشايخ أنك تسمع عبارة أو مسألة أنت لا تفهمها وتسكت، أو تحرك رأسك، أو يقول لك الأستاذ فهم وأنت لم تفهم. هذا ليس من البر بالمشايخ، هذا من العقوق بالمشايخ. لا، كل مسألة لم تفهمها اسأل عنها. فكيف أنت تتعلم العلم وتقرأ كتاب؟ متى تسمى قرأت هذا الكتاب؟ بحيث أنك لو قلنا لك قم اشرح هذا الكتاب بينته، الآن تكون قد قرأت هذا الكتاب. أما يظن نفسه أنه فاهم وهو لم يفهم، فقد كان السلف الصالح يقرؤون ويطالعون دروسهم قبل الدرس 25 مرة، بعد الدرس 25 مرة، لكنهم صاروا علماء، ولأنهم خاطبوا أنفسهم بالعلم من حين ما توجهوا إليه بصدق وإخلاص. إذ كل علم لا يصحبه عمل فهو حجة على من تعلم، لا حجة له عند الله. وأما إذا صاحبه العمل صار حجة لك عند الله سبحانه وتعالى. Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita adab sebagai orang alim, sebagai guru, dan adab sebagai orang yang belajar, sebagai santri. Rasulullah SAW bersabda, "Linu liman tu'allimun." Bersikap lemah lembutlah, milikilah rasa kasih sayang kepada murid-murid yang kalian ajari. Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk memperlakukan murid, memperlakukan santri seperti anak kandung kita.
Para santri adalah wasiatnya Nabi Muhammad SAW yang harus kita perlakukan sebaik mungkin. Ini adabnya seorang guru. Adabnya santri, wa tawadhu liman ta'allamuna minhu. Tawaduklah, merendah hatilah kalian kepada guru yang kalian belajar kepadanya. Santri itu kalau tawaduk, maka dia akan terus belajar, terus bertambah ilmunya. Di antara adabnya santri, ketika mendengar keterangan dari ustadznya, dari gurunya tidak paham, harus bertanya. Jangan diem saja, ditanyai paham, menjawab iya, padahal tidak paham. Atau menganggukkan kepala, atau hanya diem saja. Ini termasuk murid yang durhaka. Kalau mendengar keterangan dari gurunya tidak paham, tapi tidak bertanya, ini murid durhaka, bukan murid yang beradab itu. Tidak seperti itu. Santri itu harus berusaha memahami kitab yang ia pelajari kepada gurunya. Santri itu dikatakan sudah membaca kitab tertentu kepada seorang guru kalau setelah dia belajar mampu menjelaskan kitab itu kepada orang lain. Tapi kalau dia sudah hatam kitab dari awal akhir, disuruh ngajar tidak bisa menjelaskan isi kitab itu, berarti belum pernah baca kitab itu. Dikatakan sudah pernah baca kitab itu kalau sudah bisa menerangkan isi kitab tersebut kepada orang lain. Ulama salaf itu mencontohkan kepada kita bagaimana cara belajar. Belajar itu perlu serius, perlu persiapan, mutola'ah sebelum datang pada guru, dan perlu mengulang kembali pelajaran yang disampaikan guru. Salah satu ulama salaf itu kalau mau baca satu kitab kepada seorang guru, sebelum dars, sebelum ngaji, belajar ke gurunya, dibaca dulu. Misalnya hari ini mau belajar bab tentang wudhu dari kitab tertentu. Sebelum hadir belajar kepada gurunya, dibaca dulu bab wudhu itu 25 kali. Kemudian ketika belajar di depan gurunya memperhatikan betul, tidak paham nanya. Setelah pulang dimutola'ah lagi, dipelajari lagi pelajaran itu sebanyak 25 kali. Hasilnya apa? Mereka menjadi ulama-ulama besar. Kemudian termasuk adabnya santri adalah kita harus menuntut diri kita untuk mengamalkan setiap ilmu yang kita ketahui. Ilmu itu akan menjadi hujjah yang membela kita, menguntungkan kita nanti di akhirat kalau kita amalkan. Tapi kalau tidak diamalkan, malah dia akan menjadi hujjah yang memberatkan kita. فاللين يفيد مع الطالب الكريم عندما تعاتبه بالكلام أشد عليه من ضرب العصا، وأما اللئيم فإنه يخاف العصا ولا ينتفع بلين الكلام. فلهذا قيل من أطاع عصاك فقد عصاك. Tadi dijelaskan bahwa adabnya guru itu harus lemah lembut kepada santrinya. Tapi perlu kita pahami, kelemah lembutan itu akan bermanfaat untuk santri yang memiliki sifat baik. Ketika dia melakukan kesalahan, ditegur dengan ucapan, itu akan lebih berat bagi dia dibanding pukulan tongkat, pukulan pecut. Adapun santri yang sifatnya tidak baik, tidak akan ada gunanya diomongin. Mereka hanya nurut kalau dipukul. Nah, ini berarti tanda santri yang sifatnya tidak baik. Dikatakan man ata'a asaka faqad asab. Siapa yang nurut kalau dipukul, berarti ini adalah pembangkang. فمن أقبل على العلم برغبة ومحبة أدرك في مدة قصيرة ما لا يدركه غيره في مدة طويلة. يحضر ويراجع لا خوفا من مراقب أو من مدرس إذا ما حضر، لا، هو محب لطلب العلم. هذا هو طالب العلم، ليس المراجعة للاختبارات، لا، المراجعة محبة في العلم.
اليوم بغينا مراجعة قبل الدرس مرة وبعد الدرس مرة، لا توجد. يأتي للدرس ويسأل من بجانبه أين وصلنا في الدرس. أي طالب علم هذا ما يعرف فين وقف الدرس، علامة أنه ما راجع. ينتهي الكتاب ويرفعه، ثم إذا جاء حمل الكتاب فلا يدري أين هو. إذا أنت كيف طالب علم؟ لا تحسبن طلب العلم الدين مثل بقية العلوم، لا. طلب علم الدين أنك في يوم من الأيام ستكون أستاذ، ستكون قدوة، لا بد يربيك شيخك على هذا. فلا تكن تتلون بلون إنائك. إذا سايرت الأخيار وما شئت الأخيار كنت من الأخيار، وإذا يوم ابتليت بمجالسة الأشرار كنت من الأشرار. فإنك لم تستطع أن تؤسس نفسك بعد، فإن لم تتأسس في معهد أسس على التقوى فلن تتأسس بعد ذلك أبدا. فخير ما تتعلم فيه معهد أسس على التقوى من أول يوم، كما قال تعالى: لمسجد أسس على التقوى أحق أن تقوم فيه، ولمعهد أسس على التقوى أحق أن تتعلم فيه. فإذا وفقت لمعهد أسس على التقوى وشيخ متقي يخاف الله يراقب الله، فاحمد الله على ذلك وشمر في طلب العلم، لأنك ستدرك الخير إن عاجلا وإن آجلا. Sebagai santri dalam mencari ilmu, kita itu harus penuh semangat. Kita belajar karena didorong oleh semangat yang ada pada diri kita sendiri. Santri seperti ini dalam waktu singkat, dalam waktu yang tidak lama akan mendapatkan ilmu yang sangat banyak yang tidak bisa didapatkan oleh orang lain dalam waktu yang sangat lama. Jadilah santri yang keinginan belajarnya muncul dari diri sendiri, bukan karena takut pada pengurus, bukan karena ujian, tidak. Tapi semangat sebelum hadir dars kepada ustadznya dibaca dulu. Setelah hadir dimurajaah lagi, diulangi lagi. Seperti itu harusnya santri. Jangan seperti santri umumnya di zaman sekarang. Sampai di kelas, sampai di depan gurunya, nanya kepada teman di sampingnya, sampai mana pelajarannya. Tandanya nggak baca sama sekali. Kalau dulu ulama itu sebelum dars baca dulu 25, setelah pulang dibaca lagi 25 kali. Zaman ini banyak santri diminta untuk baca 1 kali aja sebelum dars dan 1 kali setelah dars, itu sudah mulai langka, mulai jarang. Ini sulit untuk menjadi orang yang alim. Tidak boleh santri model seperti itu. Orang yang mempelajari ilmu agama, santri, ini jangan disamakan dengan orang-orang yang belajar ilmu lain yang bukan ilmu agama. Kenapa? Santri belajar ilmu agama nantinya diharapkan jadi panutan masyarakat, jadi gurunya masyarakat. Lah kalau gurunya model begini di pondok, bagaimana nanti bisa membimbing masyarakat? Karena itu di pondok ini gunakan kesempatan sebaik-baiknya untuk apa? Memberikan atau menjadikan kita sebagai orang yang punya pondasi kuat, yang memiliki satu wajah tadi itu, bukan 2 wajah, hanya satu wajah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi. Sungguh masjid yang sejak pertama kali didirikan atas dasar takwa itu lebih berhak kita untuk beribadah ada di situ. Pondok juga begitu. Pondok yang jika sejak awal itu dibangun di atas pondasi takwa, itu lebih berhak kita untuk nyantri, untuk belajar ada di tempat itu. Karena itu bagi santri, ketika kita ditakdirkan oleh Allah untuk belajar di pondok yang didirikan atas pondasi takwa, memiliki guru yang istiqamah,
ilmu dan amalnya selaras, maka santri ini perlu banyak bersyukur kepada Allah, memuji kepada Allah, karena akibatnya pasti akan baik di dunia maupun di akhirat. فالعلم إذا أردت أن يثبت في قلبك فحرص على أن تعمل به، فكل علم بلا عمل هباء، وكل علم وعمل بلا إخلاص هباء، وكل علم وعمل وإخلاص بلا نية هباء، وكل عمل وكل علم وعمل وإخلاص ونية على غير وفق سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم هباء. Kita kalau kepingin ilmu yang kita pelajari itu menancap kuat dalam hati, tidak pernah lupa, tidak pernah hilang, maka harus diamalkan. Ilmu seluas apapun tanpa dibarengi amal akan sia-sia. Ilmu dan amal tanpa ikhlas juga sia-sia. Ilmu, amal, ikhlas tanpa disertai niat yang benar itu juga akan sia-sia. Ilmu, amal, ikhlas, niat yang benar kalau tidak sesuai dengan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga akan sia-sia. Fal ilm yahtifu bil amal. Fa in ajabtahu wa sami'ta nidaahu wa badarta bil amal thabata fi qalbik wa illa akhadha mata'ahu wa rahal min 'indik. Fahris 'ala عمل بكل ما تعلمت، سنن الوضوء، سنن الصلاة، آدابها، اعمل بذلك، بادر بالعمل، ليس لأجل الاختبارات نتعلم ولا أجل الشهادات، لا، بل للتقرب لرب البريات ولنشر شرع سيدنا محمد وإحياء سنة سيد البريات محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سمعتم باسم النبي محمد خلوا المسجد يرتج بالصلاة على النبي محمد، فقد ورد وعيد شديد في من يسمع باسم محمد ولا يصلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ilmu itu mengajak kita untuk amal. Kalau ilmu itu kita amalkan, maka dia akan menetap dalam hati kita dengan kuat. Tapi kalau tidak diamalkan, ilmu itu akan pergi. Suatu saat pasti kita akan lupa terhadap ilmu itu kalau tidak diamalkan. Karena itu yang semangat dalam mengamalkan setiap ilmu yang kita ketahui, seperti sunnah-sunnahnya wudu, sunnah-sunnahnya sholat, adab-adabnya wudu, adab-adabnya sholat, diamalkan semuanya. Jangan hanya dihafalkan untuk ujian saja atau untuk biar mendapatkan ijazah saja. Tidak, amalkan ilmu agar dengan tujuan agar supaya kita dekat kepada Allah dengan niat menyebarkan syariat Nabi Muhammad SAW, dengan niat menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau berpesan, setiap kali kita mendengar nama Nabi Muhammad, maka di masjid harus bergemuruh suara sholawat serentak kepada Nabi Muhammad SAW. Orang yang mendengar nama Nabi Muhammad atau apapun yang berkaitan dengan Nabi Muhammad kok tidak bersolawat kepada beliau, mendapatkan ancaman sangat keras dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. طالب العلم يكون حريص على كتب الفوائد وكتب كل فائدة وشاردة، يكتب مستعد بدفتر والقلم، يكون حريص. فلأن العلم يقول الإمام الشافعي العلم صيد والكتابة قيده، قيد صيودك بالحبال الواثقة، فمن الحماقة أن تصيد غزالا فتذرها بين الخلائق طالقة.
واحد يجري خلف غزالة من جبل إلى جبل حتى أمسكها بعد التعب الشديد ثم أطلقها. ماذا يسمى هذا؟ أوران بدو، يسمى أوران طلل. كذلك طالب العلم الذي يستفيد الفوائد ولا يكتبها ولا يسجلها اسمه سانتري طلل، سانتري بدو. Santri yang hakiki, santri sejati itu harus selalu mencatat keterangan-keterangan yang ia dengar. Kalau dia mendengar keterangan ilmu, apalagi ilmu itu masih baru, belum pernah didengar sebelumnya, harus dicatat. Harus selalu siap santri itu kemana-mana bawa buku dan pena. Setiap mendengar ilmu baru langsung dicatat. Sebagaimana pesan Imam Syafi'i, ilmu itu ibarat hewan buruan yang sangat liar, yang sangat kencang larinya. Karena itu kalau kita berburu hewan kemudian berhasil menangkapnya, harus diikat dengan sangat kuat. Termasuk tindakan bodoh, dungu, ketika ada orang capek-capek berburu rusa misalnya, lari ke sana kemari berburu rusa, akhirnya dia berhasil menangkapnya setelah capek luar biasa, setelah dipegang, dilepaskan begitu saja, gak diikat. Ini orang apa namanya? Kata beliau, orang tolol, orang bodoh. Begitu juga kalau ada santri mendengar ilmu tidak dicatat. Ini namanya, kata beliau, santri bodoh, santri tolol. يعرف الإنسان أنه بيحضر مجلس علم كيف ما يستعد بدفتر وقلم، يعرف أنه يستعد للصلاة بالوضوء وبيتقيم الصلاة، كيف ما يستعد بالسواك. كان السلف الصالح إذا جاء الطالب يقرأ في سنن الصلاة، ومن سنن الصلاة السواك، ومن سنن الصلاة الوضوء. أين السواك؟ معك سواك؟ قال لا، إذن لا تقرأ اليوم. نحن ما نعلم للقرقرة، نعلم للعمل، ما نعلم للمباخرة والمباهاة، إنما نعلم بالإخلاص لنصنع رجال يتصلون بسيد الرجال محمد، هم الذين بيحملون ذلك الدين وذلك وتلك السنن حتى يبلغونها لغيرهم. فمن لم يعمل لن يعلم. فإن كنت تعلمت وعملت وعلمت غيرك فحينئذ يثبت العلم في قلبك وتدعى عظيما في ملكوت السماوات والأرض، كما قال سيدنا عيسى: من علم وعمل وعلم فذاك يدعى عظيما في ملكوت السماوات والأرض. بالعمل والتعلم. هنا إذا أردت العلم أن يثبت في قلبك فاحرص على أن تبلغه لغيرك. Beliau kembali menekankan santri itu kemana-mana, khususnya ketika mau hadir majelis taklim, harus selalu siap pulpen, pena, dan buku untuk nyatet keterangan-keterangan yang dia dengar. Kalau ada santri tahu akan ada majelis taklim, ada pengajian, ada kuliah umum, kok tidak bawa pena, tidak bawa buku, nah, ini bukan santri hakiki, bukan santri sejati. Sama seperti santri kalau mau sholat, akan ada jamaah sholat, ya sudah harus siap dengan siwaknya. Jangan sampai hadir ke masjid, ke musola, ke tempat jamaah tidak bawa siwak. Ulama salaf itu dulu kalau mau mengajar bab sholat, sunnah-sunnahnya sholat, termasuk sunnahnya sholat adalah siwak. Ketika
memulai pelajaran bab sunnah-sunnah sholat, setiap santri yang hadir ditanyai, mana siwaknya? Kalau santrinya bawa siwak, syekhnya, gurunya akan memulai pengajian, akan mulai mengajar. Tapi kalau tidak bawa siwak, suruh pulang lagi. Pulang, tidak usah ngaji. Kenapa? Saya mengajarkan ilmu ini bukan ngajari orang pintar ngomong. Bukan hanya membuat orang-orang seperti kaset, bisa menyampaikan ilmu tapi dia sendiri tidak mengamalkan ilmu itu. Tidak. Kita mengajari santri bukan untuk bangga-banggaan, tapi ingin mengajari santri yang akan menjadi orang besar, yang ilmunya bersanad kepada pemimpin orang-orang besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang seperti inilah yang nantinya akan bisa menjadi orang penyebar syariat Islam, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu itu kalau kepingin menancap kuat dalam hati, sekali lagi beliau menekankan, kalau kita, ilmu yang kita pelajari itu ingin selalu ada dalam hati kita, belajar yang serius, kemudian amalkan, dan yang ketiga, ajarkan kepada orang lain, walaupun kepada teman-teman kita yang nggak paham, kepada adik kelas kita, terangkan, sampaikan pada orang lain. Dengan begitu, ilmu akan menancap kuat dalam hati kita, dan kita akan menjadi orang mulia di langit maupun di bumi. Sebagaimana perkataan Nabi Isa, barang siapa yang mempelajari ilmu, kemudian mengamalkan, kemudian mengajarkan kepada orang lain, inilah orang besar, orang mulia, orang agung yang di langit maupun di bumi. كان السلف الصالح يعلمون العمل قبل العلم، فيؤمر بالسواك عند الوضوء عند الصلاة، وعادوا ما قرأ في الكتاب، ويدخل الحمام باليسار ويخرج باليمين، ويدخل المسجد باليمين ويخرج باليسار، عادوا ما قرأ في الكتاب. ثم يأتي العلم فيثبت لأن العمل قد تقدم. هذه كانت تربية السلف الصالح. فإذا خالف سنة أو أدب أمر بأن يرجع مرة أخرى. اخرج من المسجد، دخلت باليسار اخرج وارجع وادخل باليمين. فحينئذ يثبت العلم في قلبه فلا ينساه أبدا. وهكذا. لكن اليوم تجد مسجد يسع 1000، تجد الذي يستخدم السواك 10، وسواك صلاة بسواك خير من 70 صلاة بلا سواك. تعرف هذه الفضيلة ولا تحافظ عليه، أو ما يبالي يستواك بطرف ثوبه ويظن نفسه أنه على سنة، وإنما السواك للنظافة، شرع للنظافة وليس للوساخة، فإخراج الوسخ من الفم إلى الثوب ذاك ليس بالنظافة. فلم يفعله أحد من الصحابة ولم يفعله أحد من السابقين. فإن لم تجد عودا للسواك الأراك فأي شجرة اقطع لك منها غصنا وتسوك به. فإن لم تجد فخذ فرشاة الأسنان أو سيكة دقيقي. لكن اليوم من عمل سيكة دقيقي بيضحكون عليه، ومن قال هكذا أمام الكاميرا ما حد يضحك عليه. هذا أولى بأن تضحك عليه، لا الذي ماسك سيكة دقيقي. لكن تغير العرف وعم الجهل في العباد والبلاد، حتى شمل الخواص ما عاد استطاعوا ينكرون المنكر. نرى كثير اليوم من الطلبة في المدارس والمعاهد يعملون قصاصات الكفار، ثم يفعل هنا قصة ويخلي الفوق هذا ثم يعمل خطوط مثل الكفار. يراه مدرس ما ينكر عليه. أي شفقة هذا؟ ماشي شفقة. يراه أب ما ينكر عليه. ولو كان شفقة في أب أو في أم أو في معلم لأرشده للصواب وعلمه الصواب. فالله يرشدنا وإياكم للحق والصواب، ويجعلنا وإياكم من ناشرين لدين سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Ulama salaf itu dalam metode pengajaran kepada santri mendahulukan pendidikan amal dibanding ilmu. Itu. Jadi amal didahulukan sebelum ilmu. Contoh, ulama salaf itu mendidik santri-santrinya, murid-muridnya sebelum baca kitab, sebelum bisa baca kitab, dibiasakan untuk bersiwak. Ketika mau sholat, ketika mau wudhu, dibiasakan adab-adab masuk masjid, masuk kaki kanan dulu, keluar kaki kiri dulu. Dibiasakan adab-adab keluar masuk kamar mandi, masuk kaki kiri dulu, keluar kaki kanan dulu. Sejak anak itu, sejak santri belum bisa baca kitab sudah dibiasakan. Sehingga nanti ketika sudah baca kitab langsung menancap kuat dalam hati, tidak bakalan lupa selama-lamanya. Kenapa? Sudah biasa ngamalkan dia. Oh, ini yang dulu diajarkan, ini yang dulu diajarkan. Hanya nemu keterangan di kitab itu aja, amalnya sudah dari dulu, sehingga tidak bakalan lupa. Dan salaf itu kalau melihat santri atau anak didiknya atau putra-putrinya melanggar adab, masuk masjid kaki kiri dulu, suruh keluar lagi, keluar. Suruh masuk ulang, mendahulukan kaki kanan. Atau ke kamar mandi, mendahulukan kaki kanan, suruh keluar lagi. Keluar lagi kemudian masuk kaki kiri. Itu tarbiyahnya salaf. Dengan begitu, ilmu itu ketika diajarkan langsung menancap kuat dan memancarkan cahaya. Kemudian zaman ini banyak mengalami perubahan. Kalau orang-orang dulu itu sebelum bisa baca bab siwak sudah terbiasa siwakan. Kalau zaman sekarang ada masjid yang menampung orang 1000 orang, yang bawa kayu siwak kadang-kadang cuma 10 orang. Padahal kalau baca kitab bab siwak, masya Allah luar biasa. Itu baca kitab pinter, masjidnya 1000 orang tapi yang bawa siwak sekitar 10 orang. Padahal di kitab kita dijelaskan hadis Rasulullah SAW, sholat 1 kali dengan bersiwak pahalanya lebih besar dibanding sholat 70 kali. Siwakan pakai alat khusus, karena siwakan itu tujuannya adalah kebersihan, bukan memindah kotoran. Pakai alat khusus. Kalau tidak nemu kayu arok, banyak pohon-pohon ini itu kan bisa diambil kayunya untuk siwakan. Itu. Kalau tidak nemu kayu arok, tidak harus kayu arok, yang paling utama kayu arok. Tidak nemu, banyak kayu-kayu di negeri kita, masya Allah, buminya subur. Kayu apa saja bisa dipakai. Atau kalau tidak mau kayu, bawa sikat, taruh di kantong. Mau sholat pakai sikat gitu. Tapi kalau ada orang melakukan itu, padahal benar, pasti semua orang tertawa. Kalau ada orang bawa sikat di kantongnya, ketika sholat sikat gigi digosokkan ke giginya ini, semua orang tertawa, padahal benar. Tapi kalau ada yang siwakan pakai ujung pakaian, padahal ini tidak benar. Kenapa? Kalau begitu pindah kotoran ada di mulut, dipindah ke pakaian kita, yang mana kita mau menghadap Allah dalam sholat kita dengan pakaian yang penuh dengan kotoran mulut. Ini bukan kebersihan, memindah kotoran, menampakkan kotoran yang asalnya tersembunyi dalam mulut kita. Tidak bakalan ada yang tertawa, walaupun kadang-kadang ada yang nggak malu sama sekali melakukan di depan kamera, di live, siwakan dengan ujung pakaian. Tidak ada yang menertawakan. Begitulah zaman sudah banyak berubah. Orang benar ditertawakan, yang nggak benar dibiarkan, bahkan tidak ada yang berani ingkar kadang-kadang. Contoh lain, kadang-kadang ada santri itu model potong rambutnya tidak benar, seperti model potong rambutnya orang kafir. Di sininya rapi, sampingnya rapi, di atasnya rambutnya kayak jin, sampingnya rapi tipis gitu, di atasnya begini. Atau potong rambut dikasih garis-garis begini di sampingnya, kayak model potong rambutnya orang-orang kafir. Dan sayangnya kadang-kadang itu dibiarkan, tidak ada yang menegur. Ini namanya tidak ada kasih sayang antara kita. Kita harus peduli ketika melihat santri melakukan kesalahan, harus ditegur. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semuanya dijadikan orang-orang yang selalu berada di jalan kebenaran dan dijadikan orang-orang yang menyebarkan syariat Nabi Muhammad dan menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بتصرفه بأخلاقه يعرف طالب العلم
بمظهره عندما تشراه، حريص على استخدام السواك، حريص على استخدام الكوفية عندما يصلي، كوفية بيضاء بوتي، وكان كوفية ميرا أتولاين. لا ينبغي لطالب العلم أن يلبس كوفية مثل هذه الكوافي السوداء والحمراء، هذا ما هو مظهر طالب علم، إنما أدخله الشيطان علينا في معاهدنا. ولا تزال إندونيسيا بخير ما دام سموا سنتري يلبس ويحرص على الكوفية البيضاء، فاحرص على ذلك. لكن اليوم يلبس كوفية ملونة منقشة، تكره الصلاة فيها، تكره الصلاة فيها. لو كان بتصلي في كوفية فيها كتابة أو كميجة فيها كتابة مكروه الصلاة فيها. فيعرف حريص على الرداء، على الكوفية البيضاء الصافية، مظهر طالب علم حريص على صلاة الجماعة، ما تفوته الجماعة، بل حريص على تكبيرة الإحرام. فإن طالب علم لا يحرص على الجماعة ولا يحرص على تكبيرة الإحرام ليس بطالب علم، فيحرص على ذلك. عندما تراه ما شاء الله تقول هذا طالب علم، ظاهرا من شكله وباطنا من حسن قصده وحسن خلقه. Santri itu bisa disebut santri hakiki dari akhlaknya, dari penampilan zahir, berpenampilan seperti layaknya santri, dan dari kebaikan akhlaknya. Santri itu harus bersemangat dalam mengamalkan sunnah-sunnah Nabi, diantaranya adalah bersiwak. Harus menjaga penampilannya, pakai kopiah yang berwarna putih, jangan kopiah merah atau kopiah warna-warni. Enggak, itu bukan kopiahnya santri. Kopiahnya santri itu berwarna putih. Nah, jadi itu santri harus seperti itu, jangan yang warna-warni atau yang merah atau warna lainnya. Indonesia itu akan selalu berada dalam kebaikan selama semua santrinya suka menggunakan kopiah yang berwarna putih. Perlu diketahui, kopiah warna merah, kopiah warna-warni itu kalau dipakai sholat makruh. Begitu juga pakaian yang ada tulisan-tulisannya, kadang-kadang tulisannya gede di belakang itu kalau dipakai sholat hukumnya makruh. Kemudian santri itu harus bersemangat dalam jamaah, jangan pernah sholat sendirian, harus istiqomah jamaah. Bukan hanya jamaah, harus mendapati takbiratul ihram bersama imam. Kalau ada santri tidak semangat jamaah atau tidak, jamaahnya sering telat, jamaah setiap hari tapi sering telat, tidak mendapati takbiratul ihram bersama imam, ini tidak bisa disebut thalibul ilm, tidak bisa disebut santri sejati. Santri sejati penampilan luarnya mengesankan sebagai seorang santri, akhlaknya juga akhlaknya santri. هذه نصائح تكتب بماء الذهب إن حرصت عليها وعملت بها كنت من أهل العلم ظاهرا وباطنا، ولزمت التقوى لله سبحانه وتعالى ومراقبة الله في السر والجهر. فإن طالب العلم لابد أن يكون مراقبا له، إذ العلم النافع العلم الذي يزيدك خوفا من الله، مراقبة لله، محبة في الخير وأهله، وبغضا في الشر وأهله. هذا هو العلم النافع، هذا العلم الذي أثنى عليه الله، أثنى عليه النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لا العلم الذي يدعوك للمباهاة والمفاخرة والكبر، لا، هذا ليس العلم المحمود. العلم المحمود يزيدك تواضعا، يزيدك محبة للخير، يزيدك رغبة فيما عند الله سبحانه وتعالى. فهذا هو العلم النافع الذي أثنى الله عليه وأثنى عليه النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يزيدنا ويزيدكم من العلوم النافعة، ويجعلنا وإياكم من المتناصحين في الله.
الموفقين لنشر شريعة حبيبه ومصطفى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ini nasihat-nasihat penting yang sudah selayaknya dicatat pakai tinta emas. Maksudnya amalkan dengan baik nasihat-nasihat tadi. Bukan hanya sekedar menjadi catatan. Amalkan, berusahalah mengamalkan semua nasihat-nasihat yang tadi beliau sampaikan. Dengan begitu, kalau kita mengamalkan nasihat-nasihat tadi, pastikan kita semuanya insya Allah akan dijadikan oleh Allah sebagai ahlul ilm yang zahir maupun yang batin. Orang-orang yang bertakwa, yang selalu sadar bahwa di setiap saatnya dia diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santri hakiki itu adalah santri yang dia selalu sadar setiap saatnya, setiap gerak-geriknya, perilakunya, ucapannya diawasi oleh Allah. Ilmu manfaat itu apa sih? Ilmu manfaat itu ilmu yang setelah kita belajar menambah kesadaran kita bahwa kita ini selalu diawasi oleh Allah, menambah takutnya kita kepada Allah, menambah semangatnya kita di dalam kebaikan dan mendekat kepada orang-orang baik, menambah keinginan kita untuk mencari pahala dari Allah. Ini ilmu yang bermanfaat, yang dipuji oleh Allah dalam Al-Quran, yang dipuji oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis. Bukan ilmu yang sekedar untuk bangga-banggaan, untuk sombong-sombongan. Beliau berdoa semoga Allah menjadikan kita, menambah kita setiap saatnya ilmu yang bermanfaat, dan semoga Allah menjadikan kita sebagai orang-orang yang selalu saling memberikan nasihat kepada orang lain, yang selalu diberi pertolongan untuk menyebarkan syariat Nabi Muhammad SAW. وهكذا كان السلف الصالح يحرصون على تربية أولادهم على المحبة، طلبتهم على المحبة، لا يضمر لأحد غش ولا ضر ولا حقد ولا حسد أبدا، بل على المحبة، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ربوا أولادكم على 3 خصال، على محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومحبة أهل بيته، ومحبة القرآن. على المحبة لجميع المسلمين، يحب الخير لكل المسلمين. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسي وولده والناس أجمعين. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، مثل ما تحب لنفسك الخير أحب لنفسك الخير، مثل ما تحب لنفسك الابتعاد عن الشر كذلك أحب لإخوانك المسلمين الابتعاد عن الشر. وهكذا فهناك حقوق للمشايخ يجب على الطلبة القيام بها، حقوق على الطلبة للمشايخ، وحقوق للمشايخ على الطلبة يجب القيام بها، وحقوق للآباء والأمهات من البر يجب القيام بها، وحقوق للأبناء على الآباء والأمهات يقوم بها الإنسان. فإن أدى كل ذي حق ما عليه من الحق فقد لقي الله سليما، ولقي الله بقلب سليم، وأعطي علم ظاهرا وباطنا، فلا يعطى باطن العلم إلا من صفي قلبه عن كل خلق ذميم. فاحرص أن تتخلى عن الأخلاق الذميمة، وأن تراقب الله في سرك وفي جهرك، وتتحلى بالأخلاق الحميدة الكريمة لتتصل بأهل الكرم المتصلين بسيد أهل الكرم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ulama salaf itu selalu mendidik putra-putrinya, anak didiknya untuk memiliki rasa mahabbah. Ulama salaf tidak pernah mengajarkan putra-putrinya, santrinya untuk agar supaya santrinya punya rencana jahat kepada orang lain, hasud, iri, dengki, menipu orang lain, tidak. Rasulullah SAW mengajarkan kepada kita: Rabbu auladakum ala salas. Didiklah putra-putri kalian untuk memiliki 3 hal. Cinta kepada Rasulullah SAW, cinta kepada keluarga Rasulullah SAW, dan cinta Al-Quran. Begitu juga kita diajarkan untuk cinta kepada semua orang muslim, selalu berusaha memberikan manfaat kepada semua muslim tanpa terkecuali. Dalam salah satu hadis beliau bersabda,
tidak akan sempurna iman kalian kecuali aku telah kalian cintai melebihi diri kalian, orang tua kalian, anak-anak kalian, dan juga semua orang. Dalam hadis yang lain beliau bersabda, tidak akan sempurna iman kalian kecuali kalian menginginkan untuk setiap muslim apa-apa yang kalian inginkan untuk diri sendiri. Setiap kita tentu menginginkan kebaikan untuk diri kita sendiri, tapi tidak akan sempurna iman kita kalau kita tidak menginginkan kebaikan yang sama untuk setiap muslim. Setiap kita tentu senang kalau bisa jauh dari keburukan. Kita tidak akan sempurna iman kita kecuali kita juga menginginkan hal yang sama untuk setiap muslim. Kita ini harus berusaha melaksanakan kewajiban-kewajiban kepada orang lain, melaksanakan hak-hak orang lain. Para masyayikh itu punya hak yang harus dilakukan oleh santri. Masyayikh juga, santri juga punya hak yang harus dipenuhi oleh masyayikh. Orang tua, ayah, ibu punya hak yang harus dilakukan oleh anak-anak. Anak-anak juga punya hak yang harus dilakukan oleh orang tua. Ketika setiap orang melaksanakan hak kewajibannya masing-masing, melaksanakan kewajibannya masing-masing, saat itulah dia berhak dikatakan orang yang berhati bersih, yang ahlul ilm zahir batin. Ilmu yang hakiki, yang manfaat tidak akan diberikan oleh Allah kecuali kepada orang-orang yang berhati bersih, yang sudah terbebas dari akhlak-akhlak tercela. وإذا أردت حفظ العلوم والهمة في طلب العلم فحرص على هذه الدعوة بعد كل فريضة، وهي اللهم اغنني بالعلم وزينني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية وحققني بالاستقامة وواظب عليها تترك العلم إن شاء الله ظاهرا وباطنا. Kemudian beliau mengijazahkan sebuah doa yang harus dibaca oleh setiap santri setiap habis sholat fardu. Kalau di istiqomah baca doa ini, insya Allah akan jadi orang-orang yang alim, zahir maupun batin. Doanya adalah Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah wa haqqiqni bil istiqamah. Ini dirutinkan setiap sehabis sholat fardu, maka pastikan Anda akan menjadi ahlul ilm zahir dan batin. ربنا يوفقهم إن شاء الله لطلب العلوم النافعات ويواظبون على هذه الصلوات وينقلهم من ذل المعصية إلى عز الطاعة ومن حالة سيئة إلى حسنة ومن حسنة إلى أحسن. Ini beliau juga mengijazahkan salawat yang disusun oleh Syekh Abdul Qadir Jilani, salawat Basyairul Khairat. Ini diberikan kepada pengurus, nanti bisa digandakan, difotokopi, diperbanyak, dicetak, silahkan. Ini salawat yang sangat luar biasa. Ini istiqomah nanti dibaca yang rutin setiap hari, dibaca setiap hari, maka Anda akan melihat hasilnya. Ini salawat yang sangat mujarab. Orang yang ahli maksiat akan dirubah oleh Allah menjadi orang yang ahli taat. Orang yang keadaannya buruk akan dirubah menjadi baik. Yang sudah baik akan dirubah menjadi baik. Ini salawat sudah diberikan kepada pengurus, satu eksemplar, nanti bisa digandakan. اللهم من فقه الخير وعنه عليه وفقنا الخير وعنا عليه. اللهم إنا نبات نعمتك ولا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم اسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة وحفظنا من جبهة الندامة يوم القيامة يا ذا الجلال والإكرام. يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار استجب دعانا ولا تخيب رجانا إنك على كل شيء قدير. واعمر بيوتنا ومعاهدنا ومساجدنا بالعلم والعمل والخير والتقوى والبركة والنور. واجعل في قلوبنا نور وفي سمعنا نور وفي بصرنا نور واجعل لنا نورا بحق نور الأنوار وترياق الأغيار وفتح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار. صل اللهم عليه وعلى آله الأطهار وصحابة الأخيار عدد نعمك وإفضالك يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.